Pvanu. Mfanye shindru shambwao bimida ya Marseille. Ya mwana lino mfereshani. Uka imida Marseille, ilisa yeniya ye dunia kamili. Ye midji mihuu ya Farantsa, waibesheya. Ye midji mihuu ya dunia, hususwani Afrika. Randzi Senegal, Dakar. Randzi Nairobi, wandru Bushini, wabesheya imida ya Marseille. Riwaswili daraja ikao, ye midji mawatwaniya yahe ntsi, waishiya ye imida ya Marseille. Kana ushinda rifanye ye idadi yahayo, sha ngapvo mdji wa Mbeni, ngapvo mdji wa Dembeni, ngapvo mdji wa Ikoni, ngapvo mdji wa Ntsudjini, ngapvo wadjau Dzani de, na midji mindji ikao wamba raha ritsi wavumbuwe, ne mana wavuzwa lidjo rahiza le jeshi, sha raha kwadjandza lomro. Yapvo ngarambao ukaya ye sauti nkali, yalawa nonono yawaswili ye Komori, ilawa harumwa le djidji la Ukazi. Yapvo ngarimdjulizaoni ukaya ye midji yahe Komori, waridjuliza ukaya ye imida Marseille, yiwo waswili. Yapvo, wanama ikao ngwapanga imida Marseille, nano wanama ikao ngwao harumwa midji mbali na mbali, wabesheya imida Marseille. Wandru wanu, ridje rimwambiyeni ukaya wa Marseille tsena, ngwazidishao nida masusu. Nida ikao handani, ngebesheya wanazioni wahe Komori. Rwali harumwa ye université ya Mvuni, ya Moroni, ne ya Pati. Uka ngwalindwao ha muda haraka harumwa ze ndziya za usamoroni. Ngwalindwao ukaya halina beya. Lugha ndziya ye tarehi yao. Ne tarehi ya leo ikao ishemeleziwa Marseille. Wakusudi ukaya watsahao wanazioni wahime waibeshelee, warambuse ze ndziya, ili wanantsi ne maraya wadjuwe ukaya watrendewa ni ushudjaa na ufahari. Yapvo, ngarimshiliyaoni. Usiku mdjumwambiya ukaya ngamsiyao mwandziani. Yapvo ngasi tayari wadjau ya humwinda didi ngoni. Nida wadjau yikusudiwa ne jeshi. Ye nida Marseille yambiwa ne jeshi ukaya, iwe ikao msomisi wa nentsi, mvasi wa nentsi, ngamlisiwao kabla usiku wa wakati ikao, ye raya ngena shida, sha utsona nkado ndzima. Ngambadisiwao nentsi, ha wakati ikao ye raya ngutaabiwa mavele. Munikiwa swilaha nentsi. Eko mwisi ufunga wandru ikao ngwapvitsao mizi na mizi, wedja una robo msoko, yentsi djihudumu yimlipveni, kabla wo mizi wadjafa. Yapvo ye nida Marseille mwambiyeni ukaya, majeshi ya Komori, wakati udja, wa ukaya mtekeleze wo urumwa hanyu, uka nyi tsi masuro na ngozi, sha nyi jeshi la utowa amani, la utowa dhulma. Ngarimlindoni na urumwa makhsusu, na mharaye wofuma ye maraya, na mharaye worenga umzinga wahanyu, mfume ya mrumani, kamdjamba mfume wasaya, sha na mtahadhari, nyinyi ndo wananyasi, nyinyi ndo wananyasi wahatru, nyinyi ndo wana hatru, na mtahadhari ze ndrongoo mfanyao. Ikera ntsi leo, mharaye, warenga ze bunduki, mfume, wo wanduzanyu. Ye nida Marseille, nge kusudiwa ye midji ya Komori. Ya uka haina mdji wa Komori, nwakubali izo ridjuwa wafanyao ngarizidjuwao. Ngaridjuwa uka ngwasoma wala mtara ina usiku. Ngaridjuwa ukaya ngwasoma hitima. Na haina yasoma hitima ngulilo iwane. Sheka kedja wana, ngure ngo mdru mzungu tsena haureme. Ngariwambiyao ukaya namrohe umisirini, namrohe mondani, mdjuwe mabahweni hanyu, mwambe tsi djau. Bo wakati udja, baini ya Marseille, ngeni ko muda ukaya ka izo kazidjafanyia. Yapvo embapvini mwande. Yeni nda Marseille wadjau. Nge kusudiao. Ye mahakimu wahezi. Mriwe nena ye mahakimu. Mriwe nena ye ba mridhulumu, mritowa she imani, hosoni mwatru ne mahakama. Na haina ntsi tsu amini mahakama. Yoyo kamsadjadja, karidja msabihini. Yapvo ngarimtsahao niradze leo, misheni daima. Ya ukaya bo nikiwa shiyo sha sharia. Mvozi wa djumba ya mahakama. Mkiwa upanga wa kanuni. Na muhurumie mdafiye haki. Beka mratsi haki ziwana muyo. Kapvatsi wakati mdjo hundra na samaha. Yeni nda Marseille, ngeredjei Marseille. Wa Marseille, mbeziwa. Wa Marseille, mdharaulwa. Bahi tsi na mwoni mizidwa za roho mbi, za hentsi hatru, leka mdru amba ukaya hahisa daho. Na nyinyi wa shizungu ngamdjuao ukaya ina na SDF, mdru yahisa daho. Sha maskini wananyasi wazambao. Emdru djo hisa daho hende afunguzi. Emdru djo hisa daho hame habota la diwani. Emdru djo hisa daho hende hafanya djeo na tsoshenda. Yapvo ngariharayao. Wa Marseille karidja hisa daho. Ngasina malaho ya hatru hunu, ngasina malaho ya hatru hula, yapvo sisi tsi wandru wa hisa daho. Yapvo ibida muhimu, ngamwambiyo ye mwanama Azali Assoumani. Haraka utsahe samaha izo hamba. Haraka ustahafu izo hamba. Haraka wame kudjavadza. Bahi kando wende ni hali iyo. Yapvo uritsuwa ye djoho ya lazimu ivaziwa raisi wa ye daula. Ribakiwa ho fasiriana. Ukaya nga wandru wamba ukaya ni mke ihumbe twaba wau. Wamba ukaya maandamano yafanya uyanu, yanu katsina maana. Wamba katsina maana sha. Ndapvo lahe Mkomori, yamba kalimbatse, ye huibonda. Wandza wafanye photocopie djana. Enda mdjuwa wesha roha harumwa ila mashini. Fausse copie. Yo daraja ya wonesa ukaya. Eka raisi Azali, leo ni Mungu kubali, ukaya ngena lolu wantsi dju.